Сәлем алейкум, құрметті серіктер, бұл UATV студияда Украина хабарлары бүгін маясынан 13 базары өтісі күні біз сіздерге дүниеде ве Украинада алып кешкен вақалар ақында тариф өтмеге азырмыз. Киевде Кремльнің сиеси мобилистеріне қол тұтмақ үшін ярдым әлі хайрие акциясы кешірілді. Анда сиеси мобилистерінің екейлерінен сергі тақдим етілді ве ярмалық тешкіл етілді. Бұтын топланылған паралар мобилистерінің қорандаларына берілежек. Акция Қырымды тархалқы сүргінлігінің 75 еліғі мұнысебеті іле өткерілген хатырат әдбірлер чәрчевесінде кечті. Тәсілетлі мұқберымызның левқасында. Тамам үч елі весі Қырымда Елмил Умеровның әвіне Ижғал федераль зелекесізлік қызметінің қадимлері келді. Сатын алтыда келген әділер жинает давасыны кетмезлік сенетіні көстерділер. Елмил Умеровқа қаршы жинает даваса ашылды, экстремизмде қабатынылды бір бұчық ел. Әвтіф КФДВ мұнда Ижғал әкеметі әртүрлі оны құрлады. Санки экспертиза керек деп психиатрик қастаханеге қапаттылар. Сақтеве уйдырма қабатлардан 2 ел апыз жазасына мақкум етілді. Мақкумет мүддетіні соңына жекілді. 2017 сенесі октябрь айында азат етілді. Умеров мақкеме отырышында халық қол тұтмаға келгенін хатырлай. Юзлерде адамлар тышарыда тұрды, бекледі, базы вақытлары геджеге қадар бекледілер. Беткенде, әпсі бұйлхамландыра, рухландыра. Озу чеккен азыплардан соң Елмил Умеров азат олып та четте тұрып оламай. Қырым сиеси мобилистеріне қол тұтмақ үшін хайрие акцияға келді. Бұл жерде бір ярмалық тешкіл етілді. Лезетті ашылар, қырымдықтар темсалатларынан хатыралар, тамғалы футболкалар, китаплар. Мұнда ер естіген озуне бір шей сатын алып, Кремль мобилистеріне ярдым ете біле. Бүгінде енді 169 қырым баласы бабасыз қалды. Мақсадымыз садыжы пара топламаға дегел, ама Қырымда девам еткен басқаларға ақында білдіртмектір. Біздің сиеси мобилистерімізге тек маливи ярдым дегел де, ама маниви жеттен де ярдым етмек керек. 2 ел ішінде акция чечевесінде енді 250 бин гривна топланды. Бұл сефер акция Қырымдықтар халқы сүргінлігінің 75 еллығына бағышланды. Немає жодної кримськотатарської родини. Ербек кримтатар хорантаси сюргунлюк, кувгунлук, кибишелерни яшады. Некадар инсан ольду, некадар тахдир мах фетельды. Бизычын олардан хатарасыны анмак, бу эле бир энергия мен басы. Онын ярдымынен эпилери кетмек азырмыз. Олар сізге не яптылар? Айтын бүгін сіз мана? Бұл фаджалы күнлерде ижғал етілген Қырымдаки құтлеви түнтівілер ве сақте мақкеме даваларыны қырымдықтарлар терен әджінен яшымақталар. Бұл ер сиеси мобилистерге бағышланған. Қырымда чоқ сиеси мобилистер олғаны ақындадыр. Ве қызмет олса, соны әбір хайырлы олай жағына ишанч. Халқымызда олған аджи ве Қырымға севгісі бұтын бұны енеджек. Майысының 18-інде бұтын Украина Қырымдықтар халқы сүргінлігінің құрбанлары сүкінет даққасынен аңаджақ мұстақилық мейданында есе матем митинг өткерлежек. Ольга Волнец, Дмитрий Борщ, Руслан Белозеров, Имран Усейнов, UATV. Яны сайланған Украина президенті Володимир Зеленскийнің инаугурация күніні Юқары Рада бо авта тейінлемеге планлаштыра. Бо ақта парламент рейсі Андрей Парубий ұзлаштыру мүшәвересінде білдірді. Оның сөзлеріне көре, Юқары Рада да инаугурация күніні тейінленілмесі ақында дұрт қарар лейхасы қайды тілген. Майысының 19-ы, 20-ы, яда июнінің бірісі. Зеленский майысының 19-ы олғанын істей, ама бұ күнге епісіме бүслер қол тұтмай. Чүнкі бұ сиеси басқылар құрбанларының аны күнодыр. Матем күнінде майысының 19-ында өлгенлер үшін хатырламақ, янмақ керекміз. Ве ешбір вақыт бөле бір шеге ел беремежігімізні білдірмек керекміз. Айны заманда яны президентінің тейін тілмесі тантаналы тарызда кечірмек керек. Бұны япмақ үшін башқа бір күні келішір. Фракция партии Блок Петра Порошенко буду голосувати. Комитет қарар алған соң Петро Порошенко бірлішмесі фырқасын фракциясы бірден топлашып қайсы біріне ерей білежігіні белгілейджек. Шыны да қайд етмек істейім ки Петро Порошенко кеметіні әр алда әр вақытта бермек азыр.
Ярын рада тел канунын имзаланылмасына блок эткен карарларына лягу этме керек. Парламент рейсы Андрей Парубийнын айтканына көре, БОЭСА солярден бересыдыр. Бұнын еле яқыт энергетик комплексы ақында канули халары ве бір сыра тасил соляры бақылажақ. Юқары рада Украин тілінін ішлевінен бағылы канунын апрелін 25-інде қабыл етті. Робляться неймовірні спроби. Антиукраїнськими силами кечке науми автода кабул аткен мыс украин тили акында канун лягу этилмеси үчүн гаят чок иш алып барыла. Бундан кайры менин фикримче рейдерлик тарзында махкеме васасынын канун имзаланылмасыны блокламак интилуулар болду. Кен жумат резонансы буна жол бермеди. Шын үчүн алганы кадар тез канунун имзаланылмасыны блоклаган карарны лягу этмек керекмиз. Кремль мобюслерінің туғанлары Юқары Рададан сияси мобюслерге ярдым еткенлеріні істеділер. Олар рейнелерінің қорчалыған қануның қабул әтілмесіне қаршы чықып, парламент бинасы янында топлашты. Олардың фикрінде бұл қанун мобюслерінің имаясыны тек имитация еті. Мобюслер тарафындан теклиф әтілген лейха сияси мобюслерінің ичтимаи ұқуқи темин әтілмесіні тек олар азат әтілгенлерінден сон кефалет еті. Акция штракчелері башқан канун лейхасыны қабыл әтмеге теклиф етті. Весіқа сияси мобюслерінің әйлелері ілі бір-бірлікті азарланылды. Она көре Кремль мобюслері ве қоранта ағзалары да олар канунсус әпісті олған заман ярдым алмақ керек. Мы підтримуємо законопроект 8205. Біз 8205 канун лейхасына қол тұтамыз. Анда кім Кремль мобюсі ола, кімісе олса, кібі мярлар ачықайдын язылған. Анда сияси мобюслер, арби эсерлердің қорантылары үчін ярдым берілмесі, апысте бұлынуының бұтын пақыты демында көзде тұла. Бұл қанға да денешмелер көрсетмек керек, ама бірінші мұзакересінден сон әнді қабыл әтмек мүмкін. Бұйық Британияда ұчақ қазаға ұқырады еңгіл моторлы ұчақ қазасын етіжесінде үш кеші яраланды әкемлерінің білдіргеніне көре вазиетлері нормал. Ұчақ автомагистралінің ташыт елуна тұшты, бұны ерлі үкімет білдірді. Илк мәліматқа көре ұчақ әжеле қонмаға тарышқан, ама юксек кергенлікілі төллерге тейді ве елға тұшты. Қаза ері янындаки автомагистраль қысымы нақлият әрекеті үшін қапатылды. Тәфсілетларыны қанун құруйджылар өгренмектелер. Украин бары Полонияда Познань шәрінде Украин мәдениетінің фестивалі олып кечті. Оны юзден зияді кеші зерет. Әті тәдбар чәрчевесінде конференциялар кечірілді. Анда Украинаве Полония тарихының умуми замлары музыкере етілді, бұның іле симфоник оркестр чықышта бұлынды ве Украин киносы ақшамлары олып кечті. Фестивалінің мақсус мұсафері Евровижен 2016 ер ярышының ғалебі Джамал олды. Бұ Полонияда әнді 12-інжі Украин бары. Майысының 12-сінде Литванияда президент сайлауларының бірінші туры олып кечті. Екінші турда президент вазифесі үшін сабық мали яназері Ингрид Шимонетті ве иқтисасшы Гитанас Науседа көрешіжек. Сайлау комиссиясының ілк мәліматына көре, екесіді сайлайджыларының тахминен 31% алды. Екінам зетті Европа тарафдарлары мемлекетінің шымдыки сесетіне қол тұта, шу жүмледен Кремльге қаршы санкциялар. Кечінде Литванияда сайлауларының бірінші туры олып кечті, дәвлет башы вазифесі үшін 9 намзет көрешті, джимфуретте президент 5 елға сайланыла. Шымдыки дәвлет башы Даля Грибоускайта Литвания қанларына көре өз намзетлігіні қойып оламады, чүнкі бұ вазифеде әнді әкім мүддет бұлынды. Құрметлі сәрджілер, бұ дақиғаға бұ сон ке хабарымызды дадады чо хабарларыны сізлер UATV.ua сайтымызда оқой білесіңіз. UATV-лі олыны созыңызге мұхайт олыны, сағылықнен қалыны, скорыш кенде.